Hola amigos y bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy voy a encender la chimenea, simplemente. Entonces, ¿cómo la voy a encender? Pues la voy a encender por percusión, usando algodón carbonizado, usando un trozo de sílex y usando una sierra. Esta es una Silky Pocket Boy 130, pero valdría cualquier hoja de sierra con acero al carbono para poder sacar chispas y encenderlo. Bien, deciros unas cosillas en una chimenea. Veréis muchas veces en las chimeneas, en casas de pueblo y tal, que hay un bote, ¿vale? Este es un bote que contiene agua. ¿Y por qué tenemos ese bote? Pues es simplemente porque la chimenea reseca el ambiente de la casa. Entonces, esto es un humidificador natural. Se llena de agua del grifo y con el calor del fuego se pone aquí, cerca de fuera de la chimenea, para que este vapor de agua inunde un poco la sala y compense la sequedad del ambiente que nos va a proporcionar el fuego. Bueno, vamos a encenderla fácil. Tengo un nido de yesca. Tengo, a ver, cojo un trocito, algodón carbonizado, tengo aquí un pedernal, un trozo de sílex, lo voy a poner así, lo voy a poner debajo, siempre se pone arriba, pero en este caso me gusta ponerlo debajo porque las chispas caen más hacia abajo que hacia arriba con este método. Vamos a probar, a ver, ahí, ya, vale, aquí lo podéis ver. Ahora lo metemos bien en el nido de yesca, cerramos. Lo ponemos boca abajo y seguidamente le voy a poner aquí unos palitos. Palitos, cortezas y demás. Algún palito más grueso. Y una vez que tengo los palos, ya le voy metiendo troncos más considerables ahí, ¿vale? A ver. Bueno. Vale, pues ya lo veis, ya está encendida, ya está tirando. Vale, ahora ya sola ya empezará a arder, a tirar millas y sin mayor problema. Voy a meter algún poquillo de broza. Ahí. Bueno, ahí lo tenéis. Ya va tirando sin problema, fácil y sencillo. Apuntaos este truquillo, espero que os haya gustado, veis, algo muy sencillo y simplemente usando esto como eslabón, una navaja con acero al carbono y demás, es bastante cómodo a la hora de usarlo. Luego podemos encontrar sílex en la naturaleza, podemos encontrar hongo yesquero en la naturaleza, que también nos serviría muy bien en lugar del algodón carbonizado. Yo después de esto pues voy a tumbarme a echar una siestecilla, que acabo de terminar de currar, y mientras pues pensaré en el próximo vídeo. Espero que os haya gustado un saludo y hasta luego.